Ase erieta Sylvia Kemunto gose nabo okondoka Mogotu. Nkobarigania monyare ko like gosoa ase YouTube morore emechieso yaito tokonyara koorokia ase YouTube channel yaito ya Kisii FM TV. Mwariganigwe mwensi mbuya mono. Mong'ina, mong'ina, nchigo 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 orore. Inki bono nawe okonya gwansamera tomaeti tata noare? Namaete gose Aa noare. ntebie bono inki? Ntebie bwango. Nare komanya omaete noare naende inchake igo. Yaani Inki giakoreta? ng'ina yane tinigotaka naroke egechiri iga. Nagotebia inki giakoreta ntebie saii. Ntebie inki giakoreta bono iga ase orobago rwaito. Ntebie. Na yaya omanyete bono estyle nacha inche noche buna nacha iga. Nacha ng'agete esabu ng'iche nkogambie. Manya ne chinsa ogonkorera, Nataka ntebi. yaani ng'iche nkogokie, Eh. ng'iche ndore Eh. gwasmile. Alafu Ororire? ngikebe. Kogosmile bono, Ah. igwa aye, Mhm. kogosmile nainche nabo nkorema rero gaki naikeranire. Bono aye nyabisagane, nyabisagane, bono aye kera ase nebisagane obwate, inche tingotageti, nteiyo eke giakoreta strict. Ngwana ki echi kwang'ea gotumeka? Ah ah, nteiyo. Gento nkogotebia, aye buna ebaba yane. Ndaete bono inche nkoire yaani ngochenji pi. Lakini nki ogonchenji? Igo, igo. Kwana Nkoire rinyigwete. egari yaani, ogosoka omonyise, etuki yao noche omonto kera akonyerigereria, eruete noche korwa igaa, echiete gochia omogongo Maete maate iga. ogonkuna. Igo bono Kwana nko na ndigereria bono otari ndigereria bono noche omogongo aa, echiete bono ere gochi ndigereria aye maate onye ondigereria kangoro lakini bono gochia abwo nabo ngoteba, ng'aki oroche ore aye gaki. Bono tiga nakoboria, naki more na mogotu? Mogotu ning'o? Bono chaka omorimo ogotu ning'o? Okere ase orenge oetapare otebe ninche bono, ninche ogatwania agochegi, naki more nere ntebi. Bono Mogotu ning'o bono ndakoborie mogotu ning'o obwate agocha goteba gose egesaga nobwate, gekorokwa mogotu. Gaki naende igo ndi nagotiga. Aa ntebi. Karatiga, ndi nagotiga ngachi nkamochiera oyo bono kwanza naki gwateba korokwa? Nagoteba korwa, tiga konya komboria amaswali naki Erieta eri akorokwa, inche gaki naye tindimaeti omomanyete. pi ng'aki bono ngai nkomomanyera. Aa aye ninkomanyete. Inche omonto omanyete emacha ningoteba iga buya iga. Ntebi rende. Mong'ina. Ee. Bono oroche other than mong'ina, nkai omonto naende okorusia chinguru chiokomanya abanto bande. Omanyete nonya nigo omoiseke omino nankanete lakini nkaenderera gosoa gochia ka kani nabo kare iga. Egento nagotebetie igo, igo ngotebi mong'ina, egento nagotebetie, Teba bono. noche eng'ana eria nagotebiri, aye manya nero final. Ntoki ong'a naende gose ng'a nki otigereti, buna nagotebirie iga aye kwamanya igo. Yaani gento nkeiyo, omanyete gento otakeire omanye, onde taiyo ototagete. Nimanyete lakini inche Okamanya nagotebirie iga, ogokobategerera. nagotebirie iga, aye bono bera na mogotu, na inche tiga nsoke na inche gochia para, na inche nyore oyombwenerete, tari buna aye bono aye nkere omoiseke. Nagakorusia atambe iga baba. Nondusie arari. Omaete, buna twarure are tiga aye twende atambe amo, inche ekina kero ki namwete. Nagokanire. Tindagete ng'a naende nchake ng'a gose ng'a oo nchikorigia, plan echi nchigiya omanyete omonto ogotwara focus ase efuture yago. Kwarora bono, inche eki naki nagotebi ntagete ng'ende aria ngochenchi. Aye tiga ngotebie iga, aye ne chinsa ogonsareria iga iga, naende bogima bwane togonkonya kwanza, inche nachire, naende korwa rero tingonyora igaa, rero ebe eria omwaria ogotacha igaa. Ati ninche ogocha korigia. Ng'aki nakwana na nakogecha. Nagotebirie iga, rero ebe eria omoerio ogotacha iga. Togokora igo. Nakanire. Inche naye bweri mbuyo pi. Beka X. Bono ngai nagosera. Ebisaga nobwate nabio okondetera gocha. Bono omonto Nagotebi beka X. arang'ache aye kwamini, Ah. omonto akong'acha Nabo pi aye nabo kwamini ngwancherana. iga. Aye nabo ngwancherana. Ngai twarure. Mosike omino nankaneti, Ngai lakini nakorusirie. tinaigwete. Ah Ngai ah. nakorusirie. Ah. Nkakogorera amagaki baka chibuti chintambe chigoro Tinteti korwa inse komanya, chigaka gocha igoro iga. notebirie iga, aye bono esiekeire, kora amang'ana ao, orobaga rwaito, totacha. Kwaigure? Ya. Ngete kwaigure pi. Igo ngoteire inde. Teba bono naigure. Bono, Bwango bwango. Chinsa egento- ogonsareria. Egento ogokora gaki eng'ina, gaki gaki tontiga. Naete nkogotiga rero iga, chinsa echi, buna mbegete iga. Nagotigeranire. Nabae, nabo inche nabo nkoremereria kende gionsi. Bokong'u mboyo, remereria. Inche teko teko tegonkora mbeba rimo, koremereria kwao ngogonkonya Karase kende pi. karende, karase. Ngoseke Yaani naye. igo amatuko ande ocha ase inde ogogete naki rero kwabeire. Ebisagane biao nabio bikogera. Bono Omonto esieke, okogosa are inche naende tiga ng'ende oaberwe. para, na inche nyore akare. Aria togokonyeka, inche naende amang'ana ayio bare kong'acha gaki. Nkonyogerera ore. Baba yane Ogatwani gaki nkonyogerera ore. togongorera gaki togongorera igo tari bobe. Tiga Nagotebirie ngote- iga, aa, tiga ayio ngote- buna togotegerera nagotebirie. amang'ana ya abanto, togotegerera amang'ana ya abanto Aye baba omanyete yane. nabo ngwancherana. Aye nabo ngwanchera, nonya nigo nakaigure korwa kare lakini ndiri buna nagwanchete, eki nakio ntatagerete kogotebia kende. Bono aye ase Igo ekeire, tong'anchete saii? saii tingwancheti, yaani nakorusirie Gaki nabo moyo kwamua pi! gontebia iga rio Pi! nkwane, ngware gontebia gose Noche buna ngontebia eanga ore kare. engotu, nonya naye nabo nagotugutire igo. Bono aye ntigane. Muna gaki tiga rende Ntigane, inche nkwabererie nong'ebere, omoerio. aa inche koebereria kwao inche nochake gokora kende gionsi, aye Inche ebereria bono bono tari orogongo. gokoebereria ntagete, tari gokoebereria ntagete, inche Ntebe ntagete bo. ngotebie, inche ntagete ngotebie. Next year, mo MCA, inche akoantenenera abayouth, Bono inki kwerende kebe? yaito yonsi pi. Eh. Bono Sike tara nche chibesa, aki chibesa nchiko inche tari nchikong'aina. ng'a ngokogenga ande gose ninki, inche Nkenge ntagete bono bono ngotebie. ntebe bono. Gasi eyio buna ngocha koyenyora, plan chiria nagotebirie chinguru ntagete ochakere gochirigereria buna ngokora ebinto Aye binde. plan chiago kende Egento ngetokobwatana naye. ngochakera, egento ngochakera, esubaru ya blue. Buna eba white, tintagete, chiang'isanire. Inche nagotebi ntagete ng'a gose ng'a nki ong'era goteba ng'a naye ngotebi. Ning'o bono okoeresa? Inche tari Nemete. kogotebi inde gose ng'a gose ki, Eh. ntagete nonye naye origereria ase gwatigire, nki gose eke gwatigire amaega aa nkware goaka esabu ya alafu. Inkorwa iga abwo, torochi ntenenere youths, rora, ntenenere youths, tundubari buna chionsi pi, igwa aye. Amato naro akoigwa tari maiso. Ngotaka kwandigereria. Inki kebe? Yaani nari ngomanya ng'a bono. Manya ngo aye, inche ngwanane ngotiga iga iga naende ng'ende nangeri tata ache agoite. Igwa rende ndara Teba bwango bwango ngotige ng'ende. ekiomoerio. Alafu ekiomoerio, inche omosigari bono. Inki bono kebe? Inche bono egento ntenenerete ne chibesa chigosoa ase rituko iga na gosoka, inche lasima ndachi confirm. Naki kwanza chikorokwa echi chigosoa? Money. Aye money omanyete, echi chigosoa onye gwakorete esukuru, echi chigosoa naki chikorokwa? Echi gose nchiri tokoegwa yaani korwa Yaani na toroche abanto bweka bande. twemanyeti, bono aye aye nkabira ki omonto rende oyo. Nagotebia money inche nachi ngocha kodiri nachi Bono aye money tina nakoboria echigosoa, naki chikorokwa, na chiria chigosoka naki chikorokwa. Omanyete ntobwate ATM na money. Aye nkonya Bono korora. aye nchire Bono aye chiomineti. kere nge Kwamborire torakonyane riswali naye. buya. Chiria chikorwa chinse ching'ao chiacha igaa, naki chikorokwa? Chiria bono abwo aro nabo ogontebia Tomanyeti. nonya naye. Torochi, esukuru neye agasi rende gwachete alafu omanye gocha gontenenera iga iga. Lakini omanye Ati mo- oche gonkonya, aye genda gochia. Ki- igo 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 igo. Nabo bwango bwango. Alafu naende, inche bono korwa rero inche nachenchiri. Inche bono tindi gochia koba naende iga. Omonto omuya yaani, nkwancha onye nkonyora omong'ina bweka, nere bweka togwanchana yaani, yaani noroche. Nonya nigo mama nantebetie ebisi na ebibe, yaani Nonya saii ngo nabe egeisi regret, bwango, nonya aye nabe na egeisi egeisi bwango. bono, aye bono esiekire ka, Lakini nabo usinifuate, nabo bera abweee, bye. Inche Igo. nintindeti tindeti ombuge nonya moruri nonyore ande onsi, kapo, onye nigo otete kobera, bera igaa, Ge- ge- lakini inche tondigia aa, Ng'ana. nachire, aa kira kiri, inche nachire. Agwo rende. Omanyete bono noche ngotebie buya iga, nsiboke ngotebie igo aye ngotebie, Tebere. inche aro omonto omanyete gaki, Eh. mogotu. Eh, bono torochi nomomanyete, inki rende? Tari ere oyio nare goteba. Sawa, rudi rudi. Rudi huko. Sawa, faster, faster, faster. Sawa, rudi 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 position. Mong'ina natete goteba aria acha mogotu. Rudi position. Fine. Na wacha kuangalia wenye- nini? Eh, Mong'ina. Wacha kuangalia kando sana. Hata So- hata kama unamsnob, hebu rudi position. Talia mgongo. So usiangalie huko, angalia hata ukiangalia hapa hivi bado umemsnob. Sawa, usiangalie huko. Ukiangalia hivi sikuoni. Haya, Na hivi sitaki nikuangalie nipate nikicheka peke sasa yangu. angalia tu hapa. Hapa ama hapa. Sawa. Haya, kaa vizuri. And blah, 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 blah.